Ne türlü kasabalar bütün dünneyä en çok etki verdilär sencä? Bilmeerim, daje düşünmedim. Bak, filosofiya hem literatura bütün Evropaya neredän geldi, neredän başladı? Eski Greţiyanın Afina kasabasında. Demäk, Afinadan bütün dünneyä geler te bu filosofiya, logika. Da biz şindi yaşêêrız Evropada. Dünnenin yarısından çoyu düşüner, nicä biz düşüneriz, lafederiz, ideyalarımızı yaradêrız. Ölä, nicä bizi başladılar üüretmää Afinada, taa o zamannar, 2500 yıl geeri. Olmaydı o adamnar, o insannar Afinada, bizim dünnemiz olmayaceydı bölä, nicä var. O için bu dünnenin en önemli kasabaların biri Afina. Ama var taa bir kasaba, Afina baalı filosofiya, bilgiylän, ama var taa bir kasaba, bütün dünneyä etki etti inan tarafından, o İerusalim. Bunun için bilerim. İerusalimdä İisus Hristosu gerdilär kruçada, orada öldü. Orada, onun yanında onu gömdülär, da oradan o dirildi. Aaraştırıcılar, istoriklär, bilim insannarı söleerlär, ani iki kasaba en çok etki etti, повлияло bizä Afina hem İerusalim. Te bu iki kasabanın baalantısı yapêr ölä, ani biz olalım, kim biz varız büün.